the sun. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi hér á Suðurland FM. Það 30. mars fyrir þá sem að hlusta á þetta eftir á og klukkan á 7:11 og það senn að taka enda í þættinum og síðasti viðmælandi kvöldsins Kristín Björgólfsson sem að leikmaður fram í handboltanum í Ólisteild Karla. Þeir tryggðu sér í kvöld að halda sér í deildinni á kostnað stjörnuna þar sem að stjarnan tapaði gegn Val og já, hann einnig formaður leikmannasamtaka Íslands og einnig með líka gæðavöru sem heitir G-Form og kannski byrji bara á því að spyrja þig Kristín, hvað G-Form? Ef þú þarft að spyrja því þá ertu á rangri hillu minn Nú? nei hérna, að G-Form er svona nýtegund af hlífum á Íslandi mm-hmm. sem að ég með mitt fyrirtæki með umboð fyrir Já. Það svona stærsti markaðan kannski þar í legglífum mm. og hefur svona að áherslan á því Já, og hvernig eru þetta öðruvísi legglífar en venjulega legglífar? Þetta eru kannski svona öðruvísi legglífar út af því að hlífarnir eru úr gúmmi mm. og eru mjúkar og fínar og leggjast upp að leggnum og þannig að þú ert laus við þetta hvað maður að segja, hardplast þessa hörðu hlífar og þú þarft ekki að teipa eitthvað neitt og heldur þetta meira bara að þú klæður í sokkin og hlífin runni först á þessum sokk og máli dött sko Já, hann þú þarft ekki að dressa upp í legghlífana fyrst og svo sokkin þannig að þetta inn í sokkunum bara Já, þetta er svona þér fyrir eitt sko mm-hmm, Og já, við förum kannski meira inn á þá eftir við komast inn á kannski fara skipti yfir í handboltan hérna Já, nú eru þið framar að þeir eru orðnir ég búin að tryggja ykkur að halda ykkur áfram í Ólisteild Karla og þannig að þeir eru væntanlega búin að fagna því aðeins Já, það er gífulega léttir að við höfum klárað við klárum alltaf ekki neitt í dag sko. Mm-hmm. En úrslit falla með okkur og það mjög jákvætt Og já, þið verðið náttúrulega með í úrslitakeppninni þar sem þið getið náttúrulega verið að stríða það ekki toppliðinu strax í áttalegu úrslitum? Jú, þá fáum við var. Já. Og hérna, en það náttúrulega bara að segja sem þið að það skandall ef að Valur vinnur okkur ekki 2-0. Mm-hmm. En svona með við leikina hinga til að þá þetta búið nú frekar jöfn deild þannig að eitthvað hægt að segja til að Valsmenn séu endilega öruggir að taka framara? Nei, ég held nú að Valur að vinna okkur í allavega 8 leikjum á 10 sko mm-hmm. En þú veist, það bara svo þetta búið skemmtilegt og búið erfi deild og jöfn deild og leiðilegt að stjarnan skluðu þurfa frá niður mm-hmm. og það hefur alltaf verið rosalega gaman fyrir alltaf ef að Ef að það hefur verið úrslita leikur fram stjartan mm-hmm. Við framar erum að sjálfsögðu mjög ánægði með að svo ekki Já, við skil en Stjartan hefur verið með heitilega baráttu eins og við sko og bara eftir lífið sinni og ég varst ekki að þeir hafi lagt allt í sjölurnar á hverju einasta æfingu og hverju einasta leik til þess að hérna halda lífi en þú veist það til miður fara einhver að falla og við verumst vinna það einn mm-hmm. við erum mjög glaðir sko. En hvernig svona þú horfir á þetta tímabil eru þá, má segja deildameistarinn þegar ég bara halda út þá í úrslitakeppninni, er þetta ekki nokkuð einn svona ný keppni sem kemur núna inn? Jú, þetta alltaf ný keppni og hérna og svona kemur meiri spennin í þetta og meira fólk og annað sko en Valur án efa með besta liði deildinni og allt annað spennandi Já, okay. nú bara skal ég alveg við ekki hérna ég veit ekki alveg hvernig allt hitt fór sko. Nei. Ég veit hvernig leikinni fóru en ég ger mér enga grein fyrir hvernig deildir ráðast Nei. En það eiga menn kannski ekki endilega að vera að pæla í því, eru að pæla bara í sínum leikjum eða ekki? Já, ég veit hvernig við spilum í dag og haukarnir voru bara mæsta þéttir og voru bara betur skrifum undan okkur. Mm-hmm. Og ég veit að við lendum í 8. sæti og ég veit að Valur lendur í 5. sæti. Mm-hmm.
Restin veit ég ekki. En hvernig að vera leikmaður? Nú náttúrulega spilu svona þreföld umferð eftir að fjölga. Þetta og margir leiki fyrir leikmanninn hérna á Íslandi? Eða þetta, eða svona, hvernig upplifir þú þetta sem leikmaður? Nei, ég held að sé ekki og margir leikir. Mm-hmm. Ég held að sé og þett spilað. Já. Ég held að sé og... Lóta sig og skipla það sé og þetta raðað mm. þar kemur að vísu inn að það Evrópukeppni, það landsliðsverkefni þetta eitthvað sem að HSI gerir alveg öruglega eftir sinni bestu getu og ég var þekkti það ég velti eins og fyrir mig hvort meðum ekki vinna meira saman með KKI og KSI eða hvernig sem það upp á búist saminuleiki Já, já. Var til dæmis sagt að hafa nú til dæmis tryggðu sem haukar sér oddaleik í körfinni mm-hmm. heima eða úti, ég skal bara vikina ég ekki alveg sjór sko mm-hmm. en ef að heimaleikur hauka var þetta að hafa handbolta og körfoltaleik á sama tíma mm-hmm. eða þú veist, eftir hverjum öðrum mm-hmm. eða er það ómögulegt sko, getum við unni meira saman í því getum við gert meira sjó út úr öll dæminni sko mm-hmm. Og þetta náttúrulega, já, mikið rétt að það náttúrulega skemmtilega ef að áhuga maðurinn, til dæmis að hauka stuðningsmaðurinn, hann geti mætt þarna á leik og fylgst með haukum í áttaljóðslundum í hérna körfinu og svo fylgst með honum líka í liðinu sínu í handbolta bara strax eftir þann leik. Já, það var frá bært sko. Mm-hmm. Sérstaklega hjá þeim liðum sem þú veist, báð megin sko. Mm-hmm. En nú verð ég að spyrja áfram svona réttu lokin að hérna þessa G-form hérna legklífar og það, þetta ekki bara ég nú að skoða þetta hérna og googla það eru nú ekki bara í fótboltanum Nei Þetta sko fyrirtæki G-form náttúrulega ótrúlega stórt sko og það enginn sem gerir grein fyrir hversu öflugt þetta sko mm-hmm. Þarna eru vörur, þú veist kosti maður fyrir síma eða tölvur eða hjólabretti eða snjóbretti og bara hvað svo vilt í rauninni sko mm-hmm. og en kannski helsti markaðurinn á Íslandi ég liggur í leggjum mm-hmm. og það fólk sem að veist, ég var til dæmis á Selfoss daginn og hérna seldi nokkar hlífar í gegnum Selfoss og það var mjög mikil ánægja þar nú ég hver að gera núna helgina síðustu og á freyjumótinu og kynnti þetta þar og það var almenn ánægja þar mm-hmm. og þannig að þetta og, veist, ég á eftir að vera á hérna, svona flestu mótum í sumar með þess fyrirtæki mitt persónlega mm-hmm. og þannig að það bara að gera að fara inn á bergulfur.is og skoða það sem í bóði eða á Facebook eða hvernig sem það virkar mm-hmm. T-form inn á Facebook og, eða Bergúlfur á Já, það rauninni Bergúlfur inn á Facebook af því að rauninni fyrirtæki G-form svolítið svona erfitt með þeir vilja ekki gefa neitt sem heitir sko heimasíða eða þú veist G-form.is eða eitt svolítið sko mm-hmm. þeir eiga nafnið og alltaf og það ekkert gefið út sko Já, okkurlega Þannig að það örfáir í heiminum sem fá að selja þetta og hérna, fyrir því myndir eitt af því mm. Svona rétt í lokin Kristín áðan ég sleppi þér hérna í handboltanum að þér sjálfum að þú ert að renna út af samningi þegar ekki núna hjá fram hvað tekur við hjá þér? Ertu að fara bara að þjálfa eða hvað ertu að vera barðúsast? Hef ekki hugmynd sko. Hefur ekki hugmynd? Nei, ég hef með samning við fram út tímabilið og hérna veit ekki meir sko klára ég var kannski fengin í fram til þess að hjálpa til við að koma að segja bjarga sætinu mm-hmm. Nú blasir við úrslakeppni og hérna og við förum vonandi sem allra lengst í því ef við vinnum val þá förum við í undan úrslitin og þá hlýtur að vera markmið að fara í úrslit sko nákvæmlega mm-hmm. en hérna eftir það þá reikna ég með að ég setja nefnir fram og takk í stöðuna og ef það verður ekkert framhald á því að þá hef ég nú svona hugað því að fara þjálfum mm-hmm.
eða jafnvel spilandi þjálfari eða, eða spilandi aðstofþjálfari eða kannski verði ekkert í þessi, ég veit ekki það bara komið í þessu Kristín Björgursson ég alveg slagur sko Já, þú ert alveg slagur Kristín, bestu þakki fyrir að gefa okkur tíma og já, það náttúrulega þrennt sem þarf að benda á í lokin það náttúrulega hjá ykkur leikmannasamtökum við höfum verið með kynningu áður á því og fólk getur já. Bara flettið upp leikmannasamtöku Íslands og það leikmenn.is fyrir allan íþróttamanninn sem að fara að henda sér í atvinnumennsku Já, og bergulfur.is Kristín Björgursson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, gangi ykkur vel eða restina tímabilinu Takk fyrir kærlega Blessaður Ok, bless Já, sportáttanum ekki lengra sinni endaði klukkan ánum 3:11 og ég verð hérna næstkomandi mánudagskvöld með springfullan pakka endaði úrslitakeppnin í körfubolta og handbolta í fullum gangi já, enski boltinn og svo eru náttúrulega já, fleiri og fleiri mót og það verður sjálfsög annar í páskum þá Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Og kannski rétt í lokin að minna á leikinn í yðu annað kvöld. Það kortir yfir sjö, já, FSU Hamar. Það sem sunnlendingar ef þeir myndu vinna þann leik FSU, þá eru þeir náttúrulega mætaðir Hamar í úrslitaleiknum hvor að fara, já, keppast að komast í úrvalsdeildinni í körfubolta. Og svo náttúrulega fleiri leikir hægt að finna inn á kki.is, hsi.is og í fótboltanum inn á ksi.is. Og ég minn ykkur að vera hérna inn á Suðurland FM alla vikuna. Við erum að sjálfsögum með fullta gjafaleikum í kringum páska, gefa páska ekku og fleira til. Njótið vikunar. Freyju draumaegg, ævintýraleg blanda af súkkulaði og lakrís.